Суал жаваб кьезе руго. ТӀоцебе суал: колхозалъул гьан квине бегьулищила? Ва гьелъул мухь босизе бегьулищила? Колхозалъул гьан кваназе ккела, боцӀул кваначӀониги. Колхоз букӀунаха, колхоз букӀуха, гӀаммаб жоха, коллективный хозяйство. ХӀукуматалъ тӀурабги букӀина гъолда, гъо мехалъни нилъер кинаниги членазул боцӀиги бакӀарун, гъозул магӀишат-яшавги бакӀарун, хур-хедги бакӀарун. Цинги кинавниги чиясул бетӀергьанлъиялдасаги батӀа гьабун, дандеги бан, тӀад цо хӀакимги тун букӀана гъо мехалъха. Гьанже гъо мехалъ букӀаралда релълъинаро жакъа къоялъ. Жакъа гьедин гӀадамазухъа бахъарабги, гъозухъа цинги босарабги, гьадин зулму гьабуралъун бугеб жо батиларо, гъов лъугӀун хисаб босун ана гъов, хур-хедги нахъ босана. Цинги бетӀергьабазул цинги гъо мехалъ гӀадиналъун бугеб зигара-гӀарзги гьечӀо, колхозаздеги ругьунлъана, председателасдеги ругьунлъана, гъозул членаздеги ругьунлъана, хъутан-отаралдеги ругьунлъана гӀадамал, гьанже кредиталги росулел руго. Цинги хӀукуматалъул жодорго буго гьанже балагьараб мехалъ цо буцӀа кӀутӀараб жоха. Гьанже бос бикъизе бегьилароха, бахъизе бегьиларо. Цинги предколхозас цинги низам-гӀадлуялда буцӀцӀинабизе ккела гъоб кин гьабунаниги, рес бугеб варианталги ургъун, зулмуялдаса цинги, бикъи-хъамиялдаса цинги, хвеялдаса цӀунун. Цинги гъозул хӀалтӀухъабаз, гъол членал кколел гъоз бичулеб бугони босичӀо, лъица босилеб гъоб? Цинги жамагӀаталъ бичулеб бугони эз босичӀо, лъица босилеб? Кьураб кьезеги бегьила, босулеб босизеги бегьила, бичулеб бичизеги бегьила, гӀадлуялда, низамалда, тадбиралда, тӀадеги хӀакимасул, цинги хӀукуматалда цере эхетизе кколареб, нилъ цинги судалда цере чӀун неччезе кколареб, гӀадамазда цебе нилъерго честь холареб, рогьобалъул цӀар гьечӀебгӀан къадаралда. Тадбиралда цинги жо босизе бегьулареб жо букӀинаро. Гьелъул хӀинкъи гьечӀо батӀаго. Цоги буго херлъи ва щиб хъван хадур? Ва гьекъел. Гьекъелищ буги? Херлъи ва гьекъел, хъахӀабрасила ва сигарет кинда данде кколеб? Кинабго данде, къула гӀураб мех буго гьеб мехалъ. Къула гӀураб мехалъ, кӀиго къула гӀунани лъим хъулъуларо, жамагӀатал жани кверал чуранигиха. Дов чиясул херлъиги гӀун бугони, гьекъелги цадахъ бугони, хъаленги цадахъ бугони, хъахӀраси цадахъ бугони, къула гӀураб мех буха, досда тӀуга щвалде щвараб мех буго гьеб. Цо нижерасда херлъараб мехалъ чӀужуялъ гӀарз бахъун дибир ахӀун вукӀун вуго. Цо кӀиго чигун цадахъ гъо циясда гъо мехалъ букӀараб гъо тамахьо тезабизе букӀинаха. Гъо дибирас бицунеб букӀун гъосеб вагӀзаха, гьелъул чорохлъиги, гъолъулцин рокьукъа махӀги, гъолъулцинги карагьалъиги, даимлъанани цинги кӀодо мунагьалде ккейги, гӀемераб жо бицунеб мехалъ. Гъо хъаленчияс абун буго, чӀа, чӀа, дибирил абун буго. Дуца тӀокӀа дида гьелъул бицунге, дуца гьединаб жоги рицун, нагагь дица хъален тани щиб гьабизе бугеб дица? Ругьунлъула чи, гъодин ругьунлъула чи, гьекъел гьакълидаги ругьунлъула, хъаленалдаги ругьунлъула, гъолда релълъараб хъахӀбалъиялдаги ругьунлъула, гьаб квешащинаб жоялда гьедин ругьунлъула гьеб. Ругьунлъанани гъосе гъоб мунагьлъун букӀунаро, порядке вообще букӀуна. Дида цо цӀикӀкӀарав чияс абуна, цо гьекъел мехтелалъул бицунеб бакӀалда, дуца щай гьазе гӀолохъабазе вагӀза гьабулареб абидал. Гьекъолел ругегӀан мехалъ эзда элъул бицине бегьуларила, бичӀчӀуларила эзда. Жиндаги бичӀчӀуларила жи гьекъолев вугегӀан мехалъ. Жинда гӀалимзабаз бицананиги гьеб гьекъелил чорохлъиги, элъул хъублъиги, элъул цинги инсанасе бугеб заралги, жинца толаанила, жу тӀаса кӀала гъозухъ гӀенеккулаанила. Жаниса жинца жиндаго хӀукму гьабулаанила, гьаз бицунеб жо гьадингосе жал руго, гьаб гӀаракъиде эбелалъул рахьун хӀалалаб буго абулаанила жинца жиндаго. Гьедин букӀуна чи жинда ругьунлъараб жо, гьедин цинги бигьалъула чиясе. Дов рахӀимагьуллагь МухӀаммад ГӀариф афандияс абун буго, гьеб гӀаракъи хъаленалъул квешлъи бугил, цинги бичӀчӀичӀого, лъачӀого ругьунлъула. Гьанже бичӀчӀараб, лъараб, херлъараб мехалъ тезе кӀунгутӀи гьеб буго элъул бищун квешаб жо. Цин гъолда рази рукӀине бегьиларо ругьунлъарал чагӀи, бахчизегӀаги ккела, гьекъелги бахчизе ккела, тезе кӀолареб батани рокъов вахчун гьекъезе ккела, хъалиянги гӀадамазда бихьизе тезе бегьиларо, цогияс мисал босулеб хӀал букӀине бегьиларо, чияде бахуни зарал унеб хӀал букӀине бегьиларо, кигӀан кӀвани, цинги сурукъаб жо бахчун букӀине ккола. ГӀаврат гӀадин бахчун букӀине ккола, мунагь бугелъун буго жо. Мунагь бугеб жо буго, гьекъелги, мехтелги, цинги цӀогьги, цо гъодаралъараб хъахӀбалъиги, гьел жал рахчун гӀаги букӀине ккола. Цинги гъолъулги цо пулана адаб буго, квешаб жоялъулги букӀуна адаб, бахчун гьаби. Цинги гъосие гӀадлу халкъалде цинги загьир гьабунани, гӀадамазда бихьизабунани, рагӀинабунани, жинцаго бицанани, гьеб мехалъ гуро гъосие цинги шаргӀалъ диваналдаги ахӀун гӀадлуцин гьабуларо. Бахчун бугеб мехалъ, гъосда хадуги лъугьа, гъосда хаду цинги следитги гьаре, гъосул рокъо-рокъоги а, гъосул мунагь бихьи абун абуларо. Загьир гьабуге, хъалиян чияс хъалиянги загьир гьабуге, мехтел чияс мехтелги загьир гьабуге, гъолдарелъара цоги-цоги мунагьлъун бугеб, цинги гӀайиблъун бугеб жал загьир гьаруге, гьебгицин Аллагь тӀаса лъугьине рес буго гъосе. Гьеб квешал жал жинца какизеги какес, цогидаз жинца гьабулев вугониги цогидазе каке. Гьеб хъалиянги чорокаб жо буго, рокьукъаб жо буго, цин мегӀер ахти, цинги бачӀинабулеб жо буго, цинги гӀадамазе рокьукъаб махӀ букӀинабулеб жо буго, сахлъи чӀвалеб жо буго, боцӀи-мал хвезабулеб жо буго. Гьединан какизе кӀвезе ккола гъосул, какизе кӀвани тезе кӀвезе буго, иншааллагь. Гьагъа мунагь бугеб жо какизе кӀвечӀунани тезе кӀоларо чиясда. Какизе тавфикъ кьегицин, хадуб тезе тавфикъ кьеги. Бусурбаби, муридзаби хӀарамаб жо бугеб, мисал, бертин, юбилей ва гьел гурел цоги мажлисазде ин, гьенир гӀахьаллъизе бегьулищила? Гьенир гӀахьаллъани щибила букӀунеб? ЛъикӀлъиялъе гӀахьаллъизе ккола гьел. Цинги квешлъи мунагь бугеб жо доба къолнухалде рикӀкӀад те, цинги дозе мешатги гьабуге абуларо. Гьадаб мунагьлъун бугеб бертабиги, руччаби бихьинал жорараб, гьекъел-мехтел жовараблъун бугеб бертин, гъолдарелъара цоги-цоги данделъи щиб батаниги компания, маёкалъ арал рукӀа, гьеб шаргӀалдаса бахъараб мунагь жиндие бугеблъун бугеб бакӀалда гъорлъе, цинги муридзаби ратаниги гъол, гӀалимзаби ратаниги гъол, цоги бокьараб муъминзаби рата гӀамал, гьел чагӀи жиндасан цониги пайда гьабизе, дол чагӀазе вагӀза гьабизе, дозе насихӀат гьабизе, дол доб квешлъиялдасан гьукъизе, гьеб бакӀалде ине бегьула, гӀахьаллъизе бегьула. ГӀахьаллъи абула лъикӀлъиялъе гӀахьаллъи. Гьел лъикӀлъиялъул чагӀи доре рачӀанани, дол дагьаб гӀаги нечолел ратани, дагьаб гӀаги хӀинкъолел ратанани, доз гьабизе букӀараб квешлъи дагьаб гӀаги дагьлъизе батанани, цӀакъго квеша гьабичӀого цо дагьаб гьабун тезе хъиматанани, гьеле гьеб бакӀалда гъорлъ гӀахьаллъизе гьаздасан бугеб пайда буго гьеб. Дол бегьуларо кида гӀахьаллъизе квеша мажлисгун гӀахьаллъизе бегьуларо дозе поддержкаялъе. ЛъикӀал гӀадамалги доре рачӀун, цогидазе мисаллъун ккола ва лъикӀал чагӀиги гӀахьалаб, цинги гьезги цо пуланалъун бугеб къоги борхараб, цинги гьелги цадахъ рукӀараб, дозе мешатги гьабичӀеб, квалквалги гьабичӀеб, дозе поддержкаги гьабураб абун цогидазе мисаллъун букӀун хӀал бегьуларо. Цинги дол лъикӀаб рахъалде цӀазе гӀахьаллъе, цинги дозе поддержкалъе гӀахьаллъуге. Поддержкалъе гӀахьаллъанани, дол чагӀазе бугеб мунагь гьазеги буго. Щайгурелъул, цо рагӀул бащалъиялъниги мунагь бугеб жоялъе квербакъи гьабунани, кӀалалъниги квералъниги, гьадаб гӀахьаллъи гьабурабгӀан къадаралда доб мунагьалъулъ гьав чи гӀахьаллъизе вугила. Нилъеца додинаб квешлъиялъул мажлис догъолъ гӀахьаллъи гьабе, дод несколько процент чан кигӀаналъ кӀвананиги, кӀвараб бакӀалде доб бигьалъизабе, лъикӀлъизабе. Гьеб къагӀида бачине ккола, цинги дора къулнухал долги тун, гьан нилъги рукӀуналаса дозе цо дагь мешат гьабизе ине ккола доре. Питна гьабизе гуроха, мешат гьабизе. Цоги интернеталда жаниб гьел вагьабиял абурал чагӀазда дагӀба гьабизе бегьулищила? Цинги дагӀба лъикӀаб жо гуро шаргӀалда. Цинги хӀужжаялдалъун, цинги гӀелмуялдалъун, цинги гъолдарелъаралъун бугеб гӀакълуялдалъун, накълуялдалъун, нилъеда лъалелъун бугеб жо, интернеталда букӀананиги, телевизоралдаса букӀананиги, тӀохьода хъвахъвай букӀананиги, данделъараб бакӀалде вагӀза-насихӀаталда букӀананиги, гьеб жо Аллагьасул диналъул хӀакъаб рагӀи чияс абизе ккола. Бицине ккола, хъвазе ккола, лъикӀлъиялъе кӀвараб жо инса-инса гьабизе ккола. Жего дагӀбаялде буссунеб жо гьабизе бегьуларо, хӀужа гьечӀеб жоги гьабизе бегьуларо, битлъан хъолеб къадаралъ гурого цо ишалда гъорлъе лъугьинеги бегьуларо. Битлъан хъолеб къадаралда. Битлъан хъоларелъи лъанани, чияс жо тезе ккола. Тезе ккола гуроха, тезе бегьула. Зарал кколелъи лъанани, тезе ккола. Зарал асул жиндирго нафсалъе, жиндирго малалъе, жиндирго честалъе, жиндирго цинги семьялъе, цинги сахлъиялъе, цоги сундул рахъалъ батананиги, цинги зарал кколелъи батанани, доз гьабулелдаса, цинги долъул зарал кигӀан бугеб, нилъеца данде гьабураб хӀалтӀул хайир кигӀан бугеб, гъолъул щиб эффект бугеб, долъул заралищ бугеб, хайрищ бугели балагьун борцун, рорцатӀ гьабизе ккола щибаб жо. ДагӀба шаргӀалъ бицуларо киданиги, дагӀбалъ питналде рачуна. ДагӀбалъ питнал мацӀги букӀине ккола чиясул шаргӀалъул нухда бугеб, жиндирго эбелалда, жиндирго инсуда, жиндирго вацас, жиндирго яцалда бицунеб гӀадинаб тамах мацӀ букӀине ккола эмен чӀварав тушманасдаги бицунеб. Гьеб жо буго, диналъул къагӀида буго гьеб. Диналъул къагӀида. Цинги Бичасул авараг дове ТӀаифалде, дозе дагӀват гьабизе араб мехалъ доз, цинги мун нижехъе щайил вачӀарав, дурго инсул росулъ ругел гӀадамал ахӀе дурго диналде, дур инсул росулъ ругез къватӀи гъедал мун нижехъе щайил вачӀарав, гьез къабул гьабулареб жо гьабизе ниж дуе щал абун кӀалалги гьикъун, цинги къабулцин гьавичӀого, къватӀивги къотӀун, тӀаде жоялъа хадув гӀисин лъималги ритӀун ганчӀалечӀезе, ахӀмакъзабиги ритӀун ганчӀалечӀезе вачахъана Бичасул авараг. Гьесие цинги Аллагьасул рахъалъан Жабраилги витӀун, гьадаб мегӀер тӀаде бегизабилищил гьезде. Цинги гьел дуде гьеб, цинги мунги къватӀи къотӀарал, духъги гӀенеккичӀел, дуе заралги гьабурал чагӀазе, дудаса биги тӀинкӀизабурал чагӀазе абидал гъос абуна щиб? Гьел чагӀазе гьеб зарал гьабизе дун рази гьечӀо. Гьел чӀвазе хвезаризеги рази гьечӀо. Жакъа гьел гьединаб дин исламалъе заралиял ругонаниги, гьел цереса ун эзул хадур рачӀарал наслабигӀаги дин исламалъе пайда ругел рачӀине абун хьул буго дир. Гьедин те гьел абунила гъос. Жакъа нилъесаги гъодинаб сабруги букӀине ккола, гъодинаб хӀелмуги букӀине ккола, гъодинаб цинги жо битлъан хъолеблъун бугеб, тактично гьабулебха, битлъан хъолеб варианталги рукӀине ккола нилъер гьарулелха. Нилъер жакъацин нилъер чӀухӀалда рекъарал жал битлъан хъолар вагьабиял руго, вагьабиял, гьездаги букӀине гӀайщи, долги цинги заманалъун унти буго гьеб. Нилъеца чи унтанани щиб гьабулеб? Унтарав чиясда релълъун нечехь унтани чи, я бетӀер унтаниги чиясул, гриппа тавуни чиясул, цинги нилъ рокъор ругелъунги унтичӀей чагӀаз гъосе адабги хъулухъги гьабулари. Гъосул гӀамал-мекълъиялдаги, гъосул цинги рокьукъа рагӀабаздаги роцин гьабули нилъеца гьабуларо. Унтун вугелъул нилъеца просить гьабула гъосе гӀемераб жо. Гъосул манзил-къокълъиги, гъосул гӀамал-мекълъиги, гъосул цинги чорокаб кӀалги, цинги гьечӀеб сабруги, унтарав чи вугин нилъеца гъосе списать гьабула гъосул гӀемераб жо, цинги гъосда нилъеца сабруги гьабула. Гьаб рухӀияб унтиялъ унтарал чагӀиги, мекъи ккаралъун ругел чагӀи киниса ратананиги, нилъеца гъозе нилъеда рокъоса ватаниги, мадугьалихъа ватананиги, росулъа ватананиги, рас цинги гъов чи унтун вуго, цо унтуца унтун вуго. Нилъ унтани нилъее гьабизе бокьулеб жо нилъеца гъосе гьабизе ккола. Мисалалъе, чиясда божи букӀунарелъул. Ман гӀаба гӀиба абула. Нилъеда цо жоялде гӀайиб чӀванани, цо пуланалъ бугеб жоялде. Цинги гӀайиб чӀвачӀо тезе ресги букӀараб, доб гӀайиб битӀизабизе ресги букӀараб, битӀулеб вариантал гьаризе ресги букӀараб. Гъодин, цинги прямо гӀайиб чӀван теялъ, цинги гьадаб нилъеца какараб, гӀайиб чӀвараб гӀайиб нилъеда жаниса къватӀиб баккизе бугела кидал баккунги. ГӀайиб чӀвазе чияс кколаро, гъибат гьаризеги кколаро, бугьтан бицизеги кколаро, амма жо битӀизабизе ккола. БитӀулеб варианталалъун гьабизе ккола, питналдеги ккечӀого, дагӀбалдеги ккечӀого, жиндирго напсалдаги хӀинкъичӀого, малалдаги хӀинкъичӀого, цоги тӀаде бачӀун заралдаги хӀинкъичӀого, цинги кӀиялъего роценги гьабун жо битӀизабизе ккола. Рес бугеб хӀал жо битӀизабизе хӀалтӀе. Цинги Аллагьасе гӀоло гьабе гьабулеб жогиха. Нилъго руго, нилъерго принципазеги, нилъерго цоги-цоги мурадазе гӀоло гьабичӀого, Аллагьасе гӀолон гьабе. Гьабулеб сабруги Аллагьасе гӀоло гьабе. Цинги нилъее ккараб заралги нилъеца Аллагьасе гӀолон баче. Гьеб нилъ Аллагьасе аскӀов цинги нилъее даража букӀине буго. Цинги дозда аскӀов гьабулелъун бугеб сабруги Аллагьасе гӀоло гьабе, гьелъул нилъее цинги Аллагьасе аскӀов ажру букӀине буго. Цо-цо бакӀалда бихьана диналъул бицана батлаха аслу лъабго буголъи иман, ислам, суннат. ГӀалимзабазда цебе чӀараб жакъа къоялъул масъалалъун бихьулеб буго муридзаби цолъи гъунки. Гьел цолъиялда тӀад чӀей. ВагӀзабаздалъун. Гьанже гъунки абулеб гьечӀи, диналъул рокьи, кутакаб жо буго Аллагьасе гӀолон жо бокьи, Аллагьасе гӀолон жо рихин. Аллагьасе гӀолон чи вокьи, Аллагьасе гӀолон чи рихи. Гьеб жо кутакалда тӀасияб даражалъул жо буго, нилъ гьадинал чагӀазухъа полностью лъугьунеб жо гуро доб. Нилъее вокьула, нилъее пайда бугеб, нилъее хайир бугеб. Цинги чи вокьула нилъее. Короче, нилъее гӀарацги щолеб, нилъее хъулухъги щолеб чи вокьула. Нилъер нафс буго гьеб жо. Нилъее рихуна чи, нилъер нафсалъе зарал бугеб, нилъер цинги семьялъе зарал бугеб, нилъер цинги хъулухъалъе хӀинкъи бугеб, нилъер гӀарацалъе хӀинкъи бугеб чи нилъее рихуна. Жакъа гьеб буго нилъер модал бугеб жо. Аллагьасе гӀоло вокьизе ккола чи вокьарав жо, Аллагьасул диналъе гӀолонха. Аллагьасул диналъе гӀоло рихизе кколев вуго рихарав чиги нилъее. Жакъа борцеха нилъеца Аллагьасул диналъе гӀоло нилъее щив вокьулев, щай вокьулев. Диналъе гӀоло цинги щив рихунев, щай рихунев. Цинги гьаб жо, цинги диналъул вац, вацлъун вукӀине ккола кидаго, диналъул вац абула лъида? Цинги Аллагьги цо гьавулев, аварагги витӀухъав гьавулев чияс бакъараб шагьадат битӀаниги, тӀаса кӀалалъ битӀаниги чи нилъер диналъул вац ккола гьедигӀан къадаралда. Гьанже гьеб бакӀалда нилъеца эсехун тушманлъи гьабизеги ихтияр гьечӀо нилъер. Цинги тӀаде, гьелде тӀаде чи вокьизе ккола, тӀаде бугеб тӀокӀлъиялъухъги, диниял гӀамалал гьариялъухъги, динияб гӀакъида битӀиялъухъги, диналъе гъосул бугеб кумекалъухъги, цинги диналъе гӀоло гъос кьолеб рухӀалъухъги, гъос кьолеб заманалъухъги, диналъе гъосул кигӀан жо холеб бугеб балагь гьедигӀан цӀикӀкӀизе ккола нилъер гъосул вокьи. Гьелъие гӀоло жакъа муридзабазулъ жодорго букӀине ккола тӀаде бугеб тӀокӀлъи букӀине ккола рокьиялъул. Общий бусурбаби. Гьеб кӀиго шагьадат битӀулелъун ругел чагӀи нилъее общий хӀалалъ рокьизе ккола. Гьелда тӀаде, цинги исламалъул паризаял жалги гьарулел, хӀарамалдасаги рикӀкӀалъулел диналъул вацал вацлъи хӀисабалда тӀаде рокьизе ккола. Долдаги тӀаде. Гьелдаги тӀаде рокьизе ккола цинги цо устарасул лъимал, общий муридзаби, доб цинги шагьадатги, доб диналъул цинги паризал гӀамалалги, хӀарамалдаса цӀуниги, тӀаде жоялъе букӀине кколеб устарасехун бугеб рокьиги, гъосда бугеб игӀтикъадги, гъосул цинги муридзабиги цо чи хӀисабалда, цинги цоцазе ратизеги, цоцазе рукӀинеги, цоцазе поддержкаги хасаб рокьи букӀине ккола. Доздасаги ратӀалъун цо рахъалдаги чӀун, оппозиция хӀисабалда гуро. Яги дол оппозициялъе ун хӀисабалда гуро. Гьадаб гӀаммаб рокьиха цо тӀасияб свери. Хадуб гъоркьехун бугеб хасаб рокьи. Жаниб бугецинги хасазулги хасаб рокьи мисалалъе цӀикӀкӀине ккола. ШаргӀалъ абула мадугьал, цинги лъабго ватӀе вукӀунел мадугьал. Мадугьал вуго цо капурчи вугониги дуца мадугьал, мадугьал вукӀиналъул рахъалъ адабги гьабизе ккола, хӀурматги гьабизе ккола, божелги букӀине ккола цо рокьо. Гьададинавго мадугьал вугони дур бусурманав. ТӀаде бусурманлъиялъулги тӀаде цӀикӀкӀине ккола дур досехун гьавулел адабги хъулухъги. ТӀадеги мурид вугонани дов, мурид вукӀиналъги тӀаде цӀикӀкӀине ккола досде. ГӀагарав вугони, гӀагарав вукӀиналъги цӀикӀкӀине ккола тӀаде адабги хъулухъги хӀурматги. Гьединаб жо букӀине ккола алъулги, оппозицияги гьабун, отделицаги гьарун, ниж ниж руго, нуж нуж руго абураб жо гуро. Нилъиланги абизе ккола цадахъаса, нилъ. Цинги нилъалда жанир рукӀине ккола ниж. Нуж, ниж абун гуроха. Нилъиланги абун, ниж абулеб хӀал букӀине ккола бакьулъ. Цинги цадахъас цинги кумек гьабизе ккола цоцазе. Ратизе ккола цоцазе. Цинги дагӀбаялъеги гуро, питнаялъеги гуро, хабаралъеги гуро, цинги рагъ-кьалалъеги гуро, кигӀан кӀванан рес бугеб хӀал жо битӀизабизе, ислахӀалъе гӀоло. БитӀизабизе ккола. Жинцаго гӀамал гьабулеб гьечӀеб жоялдалъун амру-нагью цогидазе гьабизе маслихӀат букӀинадай абулеб бугоха. Цинги маслихӀат букӀинарищха, диналъул цинги стержень буго, диналъул ос буго амруги нагьюги. Амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар, гьеб диналъул основной жо гьеб буго. Цинги битӀаралда битӀараб, тӀекъалда тӀекъаб жо аби, малъи. Жинцаго гьаби, гьеб цо жо буго. Жинцаго гьаби. Цинги гьабулев-гьабулев вукӀунаго, гьабичӀоги хутӀулелъул. Цинги ругьунлъичӀо хутӀула. Цинги бажаричӀо хутӀула. Амма гъоз диналъул тӀалаб бугеб жо букӀин лъалеб бугелдаса нахъе, гьабулеб асаси бажари бугевги, гьунар бугевги ватулелъул, гъосда дицаго гьабуларищинаб жо дица чияда малъизе бегьулареб жо букӀунаро. Дихъа гьабун лъугьунарелъи лъадинги дица диналъул жо букӀиналъ, тӀалаб бугеб жо букӀиналъ, гьаб жо тӀалаб бугеб жо буго гьабе абун гӀадамазда абизе ккола, малъизе ккола, гьабизе рес бугеб вариантги балагьун малъизе ккола. ШаргӀалдаса бахъараб нагьюлъун бугеб жо, дицаго дидаго тезе кӀолареб, мунагь бугеб жоялда, гӀамалал дилъго ругонаниги, дицаго гьабулеб бугони мунагь бугебщинаб жо, мунагь бугел жал. До дица гьабулеб букӀиналъ дица гӀадамазда дол цинги нагью гьабизе тезе кколаро. Ле, гьаб жо дуца гьабуге, дица хъалеб мухӀун, дуца хъалеб мухӀуге, вас, гьеб чорокабги буго, цинги квешабги буго, дидаги квешаб батана, цинги дида квешаб батилъ дудаги абулеб буго гьабуге. Гьекъелалъулги, мехтелалъулги, наркотиказулги, гъодаралъа цоги хъахӀбалъиялъулги, цоги цӀогьалъулги, цоги-цоги батаращинаб жо, ва дица гӀолохъанаб заманалъ гьабун букӀана, дун гьанже неччеларищ гӀадамазда гьабуге абизе жо букӀунаро. Диналъул жо нилъеца гьедин гьабуларелъе лъаниги абизе ккола. Жакъа гьабичӀониги дос, нилъеца абулеб бугонани, цо пуланаб къоялъ абун букӀин лъала гъосда, ракӀалде щола гъосда, кантӀула гъов, гъосда жани действовать гьабулеб букӀунеб абураб гӀиналда рагӀизабураб жо. Цинги нилъеца гьабичӀониги, нилъеца цинги течӀонаниги, квешлъиги гӀадамазда те абун малъизе ккола, нилъеца гьабичӀониги, гьабе абун шаргӀалъ абулеб жо гьабе абун малъизе ккола чияс. Гьеб Аллагьас гьаб гьабизе ккола. Цоги ЯхӀя ХӀажиясул кумекалдалъун нижеца можороги бахъун ращад гьарун рикьана ракьал умумуз, цинги лъурал гӀорхъабиги лъалел гьечӀони битӀун бугищила. Иншааллагь, гъоб буго гъолъул кӀиабилеб вариант. Нилъерго умумузул милк нахъбуссун щолей гьечӀонани, нахъбуссун щвезе кканани гӀорхъиги лъазе ккола, рахъги лъазе ккола, бакӀги лъазе ккола, цинги нилъер умумул рукӀана цинги 70 сон цере. Гъозул гӀорхъи рахъ лъананиги, гъо нилъер вуго анкьабилеб кӀуди эмен мисалалъе. Анкьилеб гьечӀун лъабабилеб кӀуди эмен суд тӀатӀаб ккараб буго колхозал. Гъо лъабабилеб кӀуди инсуде буссуна гъолъул кинабго жо, гъо лъабабилеб кӀуди инсудаса бахъараб нахъе рачӀарал наслабазе ислу микьизе кколелъул гъаб жо. Нахъбуссун гӀоларо гъоб милк, гъоб ислу микьизе ккола гъоб. Цинги гъодиналъун бугеб рес нилъее гьечӀонани, жакъа ругел гӀадамазда гьоркьоб. Ращалъиги гьабун, гӀорхъи-рахъги хъван, гӀадлуги гьабун, низамги гьабун, цинги рекъотӀа, берцинго бикьун, цинги цо соналъе батаниги, щуго соналъе батаниги, гъалибул гӀумруялъе батананигиха, цинги бугеб хӀалунги хӀалалда, гъоб бикьинахъо хисулеб хӀалда, чи къотӀи хутӀулареб хӀалалда, чиясе минаги букӀунеб, чиясе бекьизе хурги букӀунеб, чиясе цинги боцӀи-панзалъе мегӀер гӀалахги букӀунеб хӀалалда, низам букӀине ккола нилъедаго гьоркьоб. Гьеб жо гьеб къагӀида буго, кӀиабилеб вариант буго гьеб. Нилъерго умумузул милк нилъехъе нахъбуссун щолеги гьечӀонани, цинги бетӀергьанлъи лъалебги гьечӀонани, гьоркьор ругел нилъерго росдал жамагӀаталъул масштабалда бугеб хӀаримги гӀалахги, нилъедаго гьоркьор ругезда гьоркьоб бащад бикьи, гьеб жо кӀиабилеб вариант буго гьеб. МаслихӀаталъул нух буго гьеб бегьула. ГӀадамазда гьоркьоб бугеб рикьи лъугӀизе ккани щиб гьабизе кколеб? ТӀилаца рухизе ккола гӀадамал цадахъ. Буго щиб гьабилазда? ТӀилаца рухичӀо гӀоли хӀалечӀо азул. Щайгурелъул, нилъ рикьичӀо чӀезе гьечӀо. ЧӀаниги нилъ тезе гьечӀо рикьичӀого. Цинги щайгурелъул, дуниялалъул гӀарацги, дуниялалъул цинги хъулухъги къваригӀарал чагӀи кидаго камичӀо, каманани аб дуниялги гьаниб букӀунаро. Цинги гьеб бетӀерлъи къваригӀаралъун ругел чагӀаз бетӀерлъи нух бахъизе кканани, нухда гъозе цинги къараб нух гъоз рагьизе ккола. Нухал рагьизе кканани халкъ бикьизабизе ккола. Цинги гъодинан цинги гӀарцалги тӀалаб гьабулел, гъодинан хъулхъалги тӀалаб гьабулел, гъодиналъун ругел гӀадамал руцӀцӀинаризе, гӀадлуялде, низамалде ахӀулеллъун ругел церехъабиги рацӀцӀун лъугӀизаризе ккола. Гьедин ине буго жо буго гьабха. Живго нилъецаго гъолъе къагӀида ургъизе ккола нилъедаго жанибха. БилълъанхъинчӀониги, зарал гӀаккулареб къагӀида ургъизе ккола нилъеца. Цинги Аллагьас абулеб: «Ва макару, ва макараллагьу, валлагьу хайрул макирин». Гъодина Аллагь мурад гьечӀел чагӀаз макру гьабулеб букӀуна жодего, цинги тӀалъи щвезе, жодего гӀарцал щвезе, жодорго иш билълъанхъизе макраби гьарулел рукӀуна. Амма эзул макруялда рокъов билълъанхъуларо, Аллагь эзасаги лъикӀав вуго макру гьабизе. Гьелъул магӀна кколеб буго, макру гьабулел гӀадамазул гьабулеб макруялъул хӀасил Аллагьасе бокьухъин лъикӀаб рахъалде ккезабизе Аллагь хӀалтӀулев вукӀуна абураб жо. Жакъа гъоз гьабураб макруги хӀилаги рагӀалде бахъичӀогоха, жакъа бахъулел гӀадинги букӀун, 70-чӀого гъозде бокьухъе ккун, 100 абилелда нилъее бокьухъе ккезабулев вуго Аллагь. Гьадин гьаз гьадин бачананиги гьаб макруялда, хӀилаялда, хӀалихьалъиялда, гьалъул цинги хӀасилалда Аллагьас нилъее бокьухъин, нилъ жанир ругел чагӀиха, гӀадлуялдаги, диваналдаги, низамалдаги, Аллагьасул шаргӀ кквеялдаги нилъ чӀанани, сабруги гьабунани, яхӀги гьабунани, цинги цо пуланалъунги заманалъ нилъее бокьухъе сверизабизе буго Аллагьас гьеб. Нилъ рукӀине ккола гӀадлуялда, жакъа рес бугел чагӀи рукӀине ккола гӀадлуялда. Нилъеца гьабизе бегьуларо рикьи. Гъоз гьабизе те тӀад ругез. Гъозе букӀине, нилъеца гьабизе бегьуларо. КигӀан кӀвани рикьи нилъеца гьабуге, сабруги гьабе, хӀилмуги гьабе, щайгурелъул Бичасул аварагас нилъеда абулеб буго щибилан. Цинги, «Иннама бугӀисту лиутаммима макаримал ахлакъи», жив дилаха, жив дила. Цинги Аллагьас расуллъун, авараглъун витӀун вугила сундуй, чиясда жаниб сахал тӀабигӀатал, сипатал, цинги лъикӀалщинал диниял тӀабигӀатал тӀуран чиясда жанир рукӀинаризе гӀоло витӀун вугила жив. Бищун сахал сипат инсан жанир рукӀине кколеб инсанлъи, гӀаданлъи, муруват, адаб, цинги сабру, хӀилму, таваккал, цинги цолъи, вацлъи. Гьеб жо буго нилъер диналъул тӀабигӀатал, нилъеда жанир рукӀине ккола гьел диниял качество, нилъеда жанир рукӀине ккола, рукӀинаризе хӀалтӀизеги ккола. Нилъ рукӀине бегьуларо, гьасда тӀил тӀамун, досда зар тӀамун, досда мал тӀамун, досда цинги тумакӀ речӀун, дос цоясул би гӀодетӀун, дос цоясул мал бахъун, дос чиясул честь хвезабун, дос цоясда цинги рогьо бан, цинги шаргӀалъ хӀарам гьабурал жал гьарулелъ нилъ рукӀине бегьуларо. Нилъеца сабру гьабизе ккола, нилъ яхӀалда чӀезе ккола. ЧӀанани, цинги сабру бугил авлалъи алжаналъул кӀул. Алжаналъул кӀул, гьеб жо кодобе щвезе ккани нилъеца сабру гьабизе ккола. ЯхӀ гьабизе ккола. Гьес гьечӀо гьабичӀого. Нилъеда цере рукӀаралъун рухӀиял умумуз гьедин яхӀ гьабун буго. Жакъа нилъеда гӀадинаб гуро захӀматаб къо букӀинчӀищ нилъеда цере рукӀарал умумузда. Гьел цинги кулакищ гьаричӀел, гьел Сибирищ гьаричӀел, гьел туснахъищ гьаричӀел, гьел цинги Сибирищ гьаричӀел, гӀородайищ рачӀел, гьел гъанкъищ гъанкъичӀел, ралъдалъищ рачӀел. Цинги гьезда бихьичӀеб гӀакъуба-къварилъи, цинги виселитищ гьаричӀел гьел бакӀ тун, щиб гъозда бихьичӀеб, жакъа нилъеда щиб бихьулеб бугеб? Гьажо нилъее гъо умумузда бихьараб жоялъул макьу буго. Нилъеца рес бугеб сабру гьабизе ккола, рес бугеб сабру гьабизе ккола, яхӀ гьабизе ккола.